Dominique Pierre, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Il y a quelques jours de ça, nou finn zwenn, nou koz inpe 1er fevriye e tou sa problematik la. Kouma nou tom inpe dan sa chaudron politik la? Anfet, mo ti enn sitwayin ordiner ki pa ti pe konpran nanye de lapolitik e mem ki ti pe dir, "Ayo, pa koz politik ar mwa." Pa bon pou fer sa. Me mo'nn konpran ki lapolitik, li inflians lavi de toulezour e ki mo'nn met mwa enn tipe ladan parski mo'nn travay dan bann sekter gouvernman oparavan. E mo'nn konpran le rouaz, kouma sa deroule e ki mo pa'nn dakor. E kan mo'nn dir non, mo'nn trouve finn ena pa mal d'inzistis. E donk, mo'nn vinn enn aktivis sosial. Kifer ou'nn dir non? Mo'nn dir non par rapor a lafason de zer bann administrasion. Mo'nn explike ki ena dot mwayin e ki zot, alepok, kot mo ti ete, zot inn fer mwa konpran ki si mo anvi ena sanzman, mo bizin vinn enn premie minis. Donk, eski ou anvi vinn enn premie minis? Mo pa dir mo anvi vinn enn premie minis, mo trouve ki se zis, mo estime mo ena kapasite, e donk mo dir mo pou vinn enn premie minis enn zour. Kifer ou pa'nn realize, si ou anvi vinn enn premie minis dan le ka, dan la konfigirasion aktiel, ou bizin enn dan kat gran parti la. Setadir le Parti Travayis, le PMSD, le MMM, le MSM. Ou kapav tir enn MP, ou kapav zwenn inpe Ganoo, ou kapav zwenn Obeegadoo, ou kapav zwenn Collendavelloo. Mo'nn zwenn zot tou, me forseman, si zot le mwa, se sera avek enn sanze de panse, e petet ki lafason de panse n'est pas appropriée pou zot, e donk mo dir, be, Mo ena sa resanti ki ou anvi fer lapolitik otreman. Se enn slogan ki la depi preske 6, preske 7 an, aster nou an 2021, depi 2014. Lapolitik otreman. Mwa, mo anvi fer lapolitik comme il le faut. C'est-à-dire avec les bases de valeur, ki ena lazistis, lazistis sosial pou tous, ki ena lakonpreansion ke le sitwayin ena so drwa, e ki, avek tou seki inn pase, sete pa koumsa ki fale fer lapolitik. Me kan ou dir mwa sa bann valer la, bann militan ena sa, bann sosialis ena sa, bann ble ena sa, tou, bann travayis ena sa, tou ena sa bann valer la. Se vander. Non, se rever e vander. Voilà, se rever, vander, me sa sonn kre azordi. Tou dimoun pe dir mwa, tou dimoun pe dir mwa zot sosialis, tou dimoun pe dir mwa zot inpe libero, kapital, liberal, inpe, wi, ena bann vokabiler ki la, nou nepli kone, si pa vremem dan diksioner. Me lefe se ki lasosiete de la Repiblik de Moris, li perdi limem. Telman finn ena koripsion, finn ena boukou de negativite ki pran lanpler, kot personn nepli kapav sorti de sa trou la, parski li ansene dan enn lot zafer li osi. Aster la, bann valer la, zot existe, zot touzour existe, zot pou touzour existe. Se a nou de vwar kouma nou remet zot an plas. E se vre ki mwa, seki mo'nn konpran, kan nou'nn gagn nou konstitision alepok, setadir kan nou'nn gagn nou lindepandans, finn bizin sakrifie enn pep, enn teritwar pou ki Larepiblik de Moris existe kouma li ete zordi. Me kouma bann gran dimoun dir, li enn malediksion sa, li poze, li rinte, li fini. E tan ki nou pa refer bann rekonsiliasion kot bizin, me nou pou res touzour dan sa malediksion la. Me nou regagn nou teritwar. Nou regagn. L'ONU rekonet, wi, sipoze lor kart, lor bann glob, lor bann kart maritim, wi, bizin ena Mauritius akote de larsipel de Chagos. Zisteman, se sipozeman nou gagne. Si nou ti gagn enn kiksoz, nou kapav profit li, me si nou dir li koumsa, tan mie, me se pa le ka, e se parski se pa le ka ki nou ankor dan sa negativite la. Zordi, kan nou pe dir, eski Chagos pou Larepiblik de Moris? Wi, teknikman, wi. Teknikman, legalman, non. Wi. Legalman, non. Ki vedir legalman? Parski ena tou sa proses ki nou fer dan le tribinal de La Haye, nou trouve ki ena enn rezolision ki pase Nasion Zini, ki pe dir, vwala, zot rekonet. Tou sa problem la fini regle. Ena zis, on va dir, se bann Angle ki pe fer inpe latet dir. Non, mo pa pou dir sa, parski mo fer parti bann lakominote ki nou dir Chagosienn. Ek seki nou pe kone zordi, se ki lil pou Langleter, larsipel pou Langleter, finn ena bann drwa ki aktielman zot rekonet kom bann etan bann Angle, zot ena enn nasionalite, zisteman, zot British, e ki zordi, zisteman, le British High Commission ek le gouvernman angle ena enn package ki pe dispoze done au peuple de Chagos ki aktielman a Moris pou zisteman kapav permet zot evolie. Me kan ou ena sa kre la, ou pa kapav dir kiksoz la pou ou, zis later, me lezan, non. Li pa zis dan enn serten fason ke pou later, me lapersonn elmem pa rekoni. Me, etan done, il me semble que la communauté chagossienne est un peu divisée lor sa bann kestion. Enn parti anvi, zot anvi al, vinn Angle, al an Angleter, viv kouma enn sitwayin an Angle. Ena zot, zot pe demann enn konpansasion. Ena lot bout, petet ou bann, ou mama, petet ou granmer, zot anvi retourn lor zot zil. Alor, ena trwa lax ar sa. Me ki res touzour, zot anvi kot zot. E sa kot zot la, vedir zot anvi dan Chagos, pe inport kisannla ki pou gid zot, dan le kontex aktiel, se dapre ICJ, si pa finn ena enn indepandans konplet pou Moris, se ki li touzour pou Langleter. E se sa ki permet Langleter zordi, zisteman, kan li koze, nou'nn al fer enn letour, mo paran ek mwa, nou'nn al fer enn letour lor Diego, fale ki nou Angle pou nou al laba. Nou pa pou kapav ale san enn permision spesial ki rekonet ki par eritaz nou laba. E si Moris ti kapav fer li parey, se parski li pa kapav fer li ki, zisteman, nou koumsa. E zordi, si nou pe bizin ena enn trust fund spesialman pou bann Chagosien, e si nou ti enn sel, nou pa ti bizin ena li. Nou met divizion la vizib, me nou dir pena divizion. Me la divizion, li petet ant personn, non, me sa, me ena enn group an Angleter, ena enn group dan Sesel, ena enn group dan Moris. La sitiasion, li pli konplike. Si le group, si bann Chagosien ki ena Sesel, zot santi bien, zot dir, bon, zot plin ar sa zistwar la, nou fer nou plas dan Sesel, nou ena nou bann biznes. Bann seki an Angleter, zot gagn preske, zot gagn zot paspor angle. E se ki lake Moris, seki dan Moris, ki pe kontigne konba la. E se sa ki vinn, ki fer finn ena sa bout la, Moris pe profit enn lindepandans lor ledo sa bann dimoun ki ankor pe soufer, nepli konpran, ki'nn perdi dan zot prop zistwar, e ki ariv zordi, sa divizion la, li pe ankor dekoul lor enn konstitision ki nou la zordi. Sa konstitision la liye, ki listwar Angle ek Moris, avek seki nou apel Sesel, e nou ena ankor sitwayin ki'nn oubliye lor Sesel, ki zot ena enn laenn, mo'nn rankontre personelman bann personn, zot ena enn laenn pou bann dimoun ki dan Moris, e sa, li pa posib ki nou les bann sitwayin Moris, de la Repiblik de Moris, laba, nou oubliye zot. E se sa ki mo dir, si nou bizin rekonsilie nou zistwar, nou bizin pa zis dir, wi, nou ena enn konstitision, nou pe al delavan, nou bizin get inpe dan lepase. E kan nou'nn zwenn lasemenn dernier, zisteman, sete par rapor a rekonsilie listwar avek seki pe pase. Ena boukou kiksoz akademik ki pe vini, e ki nou dir non, nou bizin ena enn verite ki ofer a tou lemond. Ou dir mwa enn verite a ofer. Laverite, se laverite. Wi, me ou vinn apre ofrir laverite. Ou bizin donn laverite. Se dir laverite. Me la, zordi, mwa, mo pe ofer li parski mo konn laverite, dimoun pa konn li. Zot krwar zot konn enn verite, e zot pou dir, wi, be twa, Dominique, ki to ete pou vinn dir laverite? Mwa, mo enn serser, mo enn siantifik sosial, zordi, mo enn aktivis o nivo mondial de drwa imin, mo konn mo kapasite e mo pe vinn dir dimoun, vwala, zot drwa imin, zot gagn drwa laverite. Si zot pa pe kone kot pou rod li, mo pe vinn ofer zot, mo'nn pran letan pou al rod sa bann informasion la. Mo'nn fer resers avek bann lekip ki nou ena pou vinn dir zot, ala li la. Ouver zot lizie, laverite li la. Bon, nou koumans listwar a listwar. 1810, bann Angle pran pei. Pran pei, ena Ledi, sa. Diego Garcia, li ti fransez, li vinn anglez. Me, dapre listwar. Me selman ena lezot zil osi. Wi. Ki bann Angle pa ti interese. Kouma kikenn inpe de lwin. Ena lil Kerguelen ki ti pou Moris, ti sipoze et Moris, seki, sertin istorien, petet ou'nn fer le Kerguelen, bann la pa'nn interese, bann Angle pa'nn interese. Zot inn interese ar Rodrig, zot inn interese avek Moris. Zot inn kit Lafrans avek La Réunion, Madagascar. Zot inn interese avek Sesel. Sete enn sours stratezik. Stratezik, istorik. E kan, petet li pa le moman, me kan ou rant dan sa profonder de kouma le moman nou rant dan la profonder. Lemond finn zwe, mo ti fer enn travay ki apel Si ou gagn Diego Garcia, ou kontrol lemond. E sete, sa lepok la, sete sa. Zot ena sa avangardis, zot inn gagn sa lespri ki bon, ah, la, si zot resi met lame lor Diego Garcia, se zot pe kontrol lemond. E zordi, zot inn bien plase, zot bien sitie, pe inport. Zot la, la, zot anprint la, zot anpregn li la, pe inport le kou, dimoun pou mor, pa pou mor, zot pou viv, zot, on s'en fout. Zot stratezikman la, zot koze, mo'nn ale lor Diego. Mo trouve, mo'nn trouve exakteman. Si larealite, si nou bizin dir zot sorti lor Diego Garcia, li inposib. Parski zot fini inkriste zot partou. Me administrativman koumsa. Me kan nou get enn lot kote, de drwa imin, et cetera, et cetera, sa li vinn enn lot size. Me si ou get li vremem, vremem, zot la. Pena Moris laba, pena Angle laba, se vreman listwar pou lavenir, dan Losean Indien, nou ena enn baz militer. Donk, si nou kontign inpe dan listwar, setadir pa ti ena Kanal Suez, bann bato ti pe pas par lesid, Durban, zot vinn Moris, nou pran inpe Lakonpagni des Indes anglez, Larout des Épices anglez, donk, e si bann la ti pe pas par Diego Garcia, eski ou ena bann sign ki Diego Garcia, sete enn eskal avan ki bann la al lor Lenn, la Grande Péninsule? Bann dokiman ki mo'nn trouve a Diego Garcia, li montre ki li ti itilize sirtou pou kote plantasion koko, ki ti servi delwil pou amenn an Angleter a lepok, sa, touzour le teritwar angle. E donk, ti ena bann sirkilasion ki ti pe deroule. Donk, kouma sa ti pase exakteman? Bizin al ankor dan lektir texto pou vini pou remontre, e la, sa ti pas koumsa. Me seki mo'nn trouve, ek bann dokiman ki mo ena, se ki ti ena enn traze ki ti pe fer, efektivman, plantasion koko, kot ti ena bann dimoun ti pe travay, kot ti ena kiksoz ti pe fer. Donk, ti ena enn lavi laba. Ziska lezane 60, 68, 69, 70. Ziska mintnan. Mintnan, zot fer enn baz militer, sert, me ena enn lavi laba. Ena enn... Me eski ou santi ki avek tou sa bann lavantaz ki ou ena dan Langleter, ou ena bann lavantaz dan Moris, ou dan enn mond tre teknolozik, ou pou al laba, bann Angle pa pou donn ou internet, wifi, 5G. Mo ti bien trete laba, mwa. Non, non, wi. Ou la ke wi, ou ti enn invite, kouma, wi, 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 enn invite, me laba, ou pa pena lakaz, mo anvi retourn Diego Garcia, Angle dir, ale vini. Nou pa fer nanye, nou ale, nou kit zot tou, nou kit zot tou an plas, gete kouma si ena laboutik, si pou ena manze, si pou ena sesi, pou ena sela. Kan ou viv Covid, ou kapav konpran ki ena boukou dimoun, Covid aster la, ki pe konn, Covid pe kone ki ete pena, oubien ki'nn travers enn bann difikilte finansier. Me ena avan Covid, ena ta dimoun ti koumsa. E rekomanse a zero, pa enn problem pou boukou. Seki kone ki, kan li pena, kot li bizin rekomans a zero, li bizin rekomans, kouma dir, entre guillemets, trase, li pou ale li, parski so pos, so eritaz, so drwa. Li pou ale li, mo mem premie. Mo pou ale pou sa rezon la, rekomanse. Si nou bizin res dan lakaz la, pa, nou va refer li, bann la nou koz toultan kiltir ansestral. Me nou esey viv li koumsa ziska kot nou kapav ale. Ou santi ou pret de fer enn retour aux sources, se enn retour. Wi, se enn retour aux sources. Se sa ki mo dir, kan nou al laba, kan laverite, sa konfor natirel, lape natirel ki ena toutotour. Li enn bienet pou sakenn, kouma nou dekouver li. Me bann dimoun ki pou al laba, definitivman, se sera dabor lezeritie direk. Mwa, mo mama, bann lezot fami. Me lefe, se ki kan ou al a sa sours la, li pran enn lot dimansion pou sakenn. Me kan nou pe koze, an gro, wi, pou aprann lakaz, tousala, tousala, sa se zis deziem parti. Me a la baz, kouma nou fer li, nou bizin trouv sa lape. Se sa ki mo bizin, lape, kan ou kontan, kan ou trouv ou atase deza a Diego, lerla ki ou santi ou vremem enn. Kan ou ladan, kan ou trouv ou enn sel, Lerla ou dir, oh, sa, sete donk sa ki mo paran inn kite. Lerla ou santi desirman la kouma ete pou tir ou enn plas, be pou si ou bizin rekoumanse, bann lezot osi, boukou pa'nn viv li. Boukou pa'nn viv li, akoz samem ki kan bann lezot inn ale, bann ansien inn ale dabor, zot anvi res laba, bann seki pa ankor ale, nou kapav koz li, me kan ou laba, enn lot zafer. Kifer kan ou laba, se enn lot zafer, se mama later? Wi, se... Tourne vire lamer. Non, se pa ke sa, se vreman lanatir o depar. Kouma dir, nanye pa'nn touse. Nanye pa'nn touse, se aster la ki ou pe konpran lavi, be tousala inn kite, nou dan Moris, se sa ki mo ve dir, nou gagn konstitision, nou pe lager lot, lot. Me kan zot get par deryer, sa inn ras tousala pou vinn donn sa zordi, kan nou pe trouv bann politisien pe lager koripsion e tou seki pe deroule la, pena lepwa. Ale, dizon bann Angle bien zanti, dan 4, 5 an, zot dir, bon, ale, nou ale. Nou fer, nou met lasitiasion, eski bann, mo pa anvi dir lemo faksion, eski tou dimoun zot pou resi met zot an akor, parski ena boukou travay, ena Olivier Bancoult ki finn fer so travay, ena lezot dimoun pe fer lezot travay, ou pe fer ou travay. Se kouma dir, bizin asize, trouv enn akor, enn akor komin. Pa enn pou dir li pou pran kote pli zoli vi pou laplas, parski li'nn travay pandan 20 an, lot inn vini pandan dernie, sa pou dir, mo mama ti abit la, bizin montre papie. Se sa ki mo... Kouma pou fer tou sa travay la? Se enn, deza lakonversasion, deza le vouloir de fer parti lor enn latab pou fer lakonversasion, lavolonte de dir, ay la, nou tour inn fini pase, nou mazinn sa bann zenes la, kot zot ete zordi, kot zot pou ete dan 50 an, nou fer sa responsabilite la, parski kouma nou dir, nou bann lider la, nou. Nou bann lider, nou ena bann lespri avangard, nou fini repanse lavenir ki pou ena pou sa zenn zenerasion la, li nepli ena nanye seki li reste, seki pe fer li krwar ena, me si nou responsab, nou asize, nou pa refer mem erer seki lezot inn fer, nou ena. Sete enn erer sa, kan nou get inpe seki inn pase at Lancaster House, bannla inn dir, inn met inpe kouto anba lakour, dir, wi, se sa, inn dir Ramgoolam, swa to retourn, swa to donn nou Diego Garcia, swa ler to retourn Port-Louis, to pa indepandan. Mo'nn lir pa mal de memwar, et cetera, et cetera. E resaman, mo'nn get enn kot Jugnauth mem inn dir, li ti ena leswa. Li ti kapav atann, e zot inn swazir pou retourn o pei avek lindepandans. Sete enn swa. Me eski bann Angle pa ti anvi? Wi, lefe ki kan nou get inpe, les Anglais, post 1945, setadir Langleter inn detri avek, nou sorti de la Deuxième Guerre mondiale, l'Europe est en reconstruction. Nou trouve ki Langleter osi, be, li bizin investir dan so pei. Exact. Li bizin investir dan so dimoun. Li pe koumans donn leles. Setadir, dir, bon, li koumans donn Lenn, li koumans inpe adrwat, li donn inpe agos, apre li ariv tour Moris. E kan mo rerapel enn konversasion ankor lor, piski Moris ena plizier etni, kiltir, et cetera. Kan zot tou ti koze alepok, zot ti pe dir zot anvi gagn sa bon viv ansam, et cetera. La, ce n'était plus sa bout la, la, sete vreman gagn lepouvwar, kisannla pou amenn sa dan sa pei la, pou ki rouz, ble, zonn, ver existe alepok. Kan finn ariv sa bout kot bizin pran desizion la, me kisannla pou mark listwar? Donk, sete enn kestion degois. Zot pa'nn pans an gro, zot inn mazinn enn sel bout, e parski zot inn kalkil li instantaneman, lafin di pouvwar, met li la, zot pou gagne. Me ti ena volonte bann Angle, si bann Angle pa ti anvi kit, si bann Angle pa ti anvi kit Moris, Dominique Pire. Wi. Zot ti pou dir, non, non, mo pa donn pa, non, nou kontigne, kontigne bagay, Angle, pa fer nanye. Me donk, ti ena enn volonte. Wi, zot ti anvi. Bon, pe koze, si ou rankontre mwa azordi, nou pe fer sa enn, se parski ou anvi fer interview la, e mwa, mo anvi interview. Wi, dakor, nou tou le de dakor. Ariv enn serten moman, nou dakor, nou dakor, me sa, bann Angle la, zot inn dibout, etan done zot kone, ena petet leson de la Deuxième Guerre mondiale, de sa, si nou resi fer kiksoz la, nou, parski nou ena bann kamarad, nou bizin kit inpe Zapon, nou bizin kit inpe Lenn kominis, parski Sa lepok la, se pa Lasinn de mintnan, sete Lasinn de Mao Zedong, ena tou le kominism, tou le kominism, tou ki la. Mo redir li, kan alepok, get zordi nou met li koumsa la, nou pou dir, meton Olivier Bancoult, les trois les autres leaders pou asize, pou pans ansam pou lavenir de tous, du peuple Chagos. Nou pa pou imazine pou dir, sa se pou Chagos, Chagos. Me kan nou asize pou Moris, Angle ni anvi vinn zet debarase. Kan tou sa bann bout la ti ena Rodrig, Agalega, Chagos, nou tou pa ena enn sel a sa moman la pou gagn leswa. Si Chagos osi ti ena so bout a dir ladan, nou ti pou dir, wi, nou dakor, nou tou nou gagn letan. Me sa bout la, personn pa ti okouran ki ti ena. Non, seki la ou pe dir mwa, seki ti mank enn sef Chagosien, petet ti enn sef Rodrige. Wi. Parski bann Angle, pou seki pa kone, Angle so tet de pon pou konkerir Moris, sete Rodrig. Rodrig, vwala. Rodrig ete deza dan l'OLSCO. Wi, vwala. Me par kont, pou Chagos, pa ti okouran. Zot pa ti okouran. E se sa bann bout la ki pou mwa, se, pou mwa, ki mo apel li enn viol. De parti ki ont fait kont enn pep. Sete enn viol. De. Me se pa lepep morisien. Se sa ki mo dir koumsa, kan mo konpran mo zistwar. Mo ti pe fier, mo dir mo Morisien, mo peti, mo vini ek mo drapo, bien kontan, mo Morisien. Kan mo konn listwar, mo konpran ziska mo granmer. Kot mo ete zordi, mo desire. Parski kan mo pe tann dir, wi, mo fier, mo Morisien, me to kontan, to'nn fer seki to'nn fer ek, ou santi ou la, non? Chagos. Non. Non. Mo ti krwar mo ladan. Kouma mo'nn dir ou, mo'nn travay dan ma zenes, mo ti gid touris. E mo'nn konn sa, kouma apel sa, le plezir de partaze le pei, rakonte. Vreman, apre kan mo'nn rant dan travay gouvernman, zot apel mwa kreol. E kan koumans fer koumsa, me mo pa kreol mwa, mo pa konpran kifer dir mwa kreol. Mo pa kone, e se sa ignorans la ki, kouma dir, koze touy mwa, parski alepok, mo ti pe vini fier, mo fier mo pei, me kan mo'nn konn laverite ki kriminel. E mo bizin kone ki pou fer ar sa la, mo pa pou kapav viv ar sa. Li exanp pou mwa, toultan mo met li dan enn zistwar. Toultan li fer mwa krwar mo res dan lakaz, mo servant ladan. To pa bon, to vilin, to santi pi, to sesi, to sela. Mo pe netwaye mwa, mo pena plas pou ale, mo bizin res la mem. Mo netwaye bien kontan. Enn zour mo trouv enn papie, to propriyeter sa lakaz la. Premie kiksoz ki ou fer, ou met tou dimoun deor. Me dan sa moman la, ou bizin mazinn bien. Li pa koumsa la. Ou bizin mazine, e se sa ki mo dir, lemo rezilians inn aprann. E la, li bizin, kouma dir sa, enn travay sur soi pou kapav dizer tousala, parski finn ena boukou soufrans dan Moris. Dan kelke zour, nou pe fet le 1er fevriye, ou dir mwa bizin fet sa le 1er avril. Mo'nn al fer mo bann resers, mo'nn al fer mo bann resers. Ou'nn koz labolision lesklavaz ki dat de 1833, si ma mémoire est bonne, mo krwar bann dat la, ou ena plis. Bizin, kifer Moris inn pran otan de tan, 5 an apre? Alor ki mo trouve inpe bann lot koloni anglez, ti pe enn tipe pli vit. Ena enn explikasion, ha? Ena enn explikasion a sa, se ki finn ena, zisteman, negosiasion. Negosiasion, ti ena bann istorien, kan zot finn ekrir, zot inn dir, fode pa ena dan Moris, parski Moris enn pei ki pe ramenn lasours, ou pou bizin travay, e pou fer perd boukou darzan. E finn ale, finn ale zisteman ziska 1839. Parski li pa ti, labolision pa finn ena dan Moris li. Akoz sa mo pe dir le 1er fevriye, mo insiste dapre leprev, pa abolision lesklavaz, sete sinpleman enn transfer de propriete. Ki se vre ki le drwa imin, tousala pe fer enn emerzans alepok, e ki pe vini pou donn le drwa o nwar, le pep nwar, e ki, avek tou seki pe arive, se larzan ki ti premie. Parski kan nou koz lesklavaz, nou ena tandans pou oubliye kolonizasion. E se kolonizasion ek esklavaz mars ansam. E se sa bout la ki si nou aret, si ena labolision lesklavaz, pou aret ena sa bout mekanik kas rantre la. E se sa ki aport pou Moris, montre komie Moris pwisan alepok. Me lesklavaz, sa pa koumans avek bann Angle, sa, non. Sa koumans avek la, kouma dir, mo pa kontan lakolonizasion, parski si mo get listwar de Moris, pa ti ena, apar bann premie Arab, dan letan ankor bien pli lwin, la première vague hollandaise, la deuxième vague hollandaise ki touy, ki exterminn nou bann dodo, pa ti ena personn, savedir nou pa kapav koz lakolonizasion fransez. Bann Franse inn vini, zot sorti de lil Bourbon, zot inn fer plantasion kafe, plantasion anana, apre zot vinn, zot kree sa lindistri kanier, sikriyer, ki fer ki Moris ena 200, a enn sertin moman, 200, 222 lizinn disik dan Moris. Li aplikab, kolonizasion aplikab lor later, lor limin, e tou seki vini ki apel kolonize. Setadir kolonizasion pa ti zis dimoun, li parey kouma zordi kan nou pe lager Chagos, nou pe dir dekoloniz Chagos. Li parey la. Me donk, dan le kontex Moris osi parey. A lepok, tou lezil de losean ti bizin pou vinn. E Moris enn teritwar afrikenn. Se le teritwar afrikin ki'nn ale la. E se pou sa ki nou pe dir dekolonize, dekolonize ve dir retir le pouvwar eropeen. Me bann Afrikin pa ti kone ki ena Moris. Listwar, mo pe dir ou, listwar ti kone ki ti, boukou pa ti kone ki ti ena, me ena bann prev dan leliv ki mo kapav par laswit montre ou, depi tre lontan, Moris. Mo kapav konpran, ou dir mwa sa, kan bann Angle gagn lager 1810, sa se enn kolonizasion. Me se enn kolonizasion an gentleman. Pa'nn gagn gran, gran lager, pa'nn gagn exod, pa'nn pran tou Franse, inn avoy zot ale a Paris, oubien anferm zot, inn avoy zot Lil Bourbon. Sa se fer an gentleman's agreement. Se poukwa Moris inpe, kouma dir, seki mo kapav konpran Moris inpe, nou kontan sa bann zafer gentleman, se, wi, wi, enn tipe pik twa, enn tipe pwins, me tu donnes moi, moi donne toi. Me Moris inn sorti gagnan, parski bann Franse ki ti pe prodwir disik. Ou istoryenn. Mo pe rakonte, ki prodwir, non, pa rakonte, mo ena bann ki prodwir, ki ti pe fer disik pou Lafrans, bann Angle inn aste li. Se enn deal ki'nn ale ziska, mo krwar, resaman. Ziska resaman pou Linion, nou ti pe vann sa avek Lonrho, ki ete le only buyer of Mauritian sugar at that time. Sa inn sorti. Koumsa, pou reeklersi lor sa pwin la. Kan finn ena kolonizasion, se le, nou pe koz kas. Setadir, tou Losean Indien, ti ena sa traze kas la ki ti pe deroule. E latret negriyer ki'nn aporte, se lafors travayer ki ti gratwit. Me sof ke... Eski li gratwit? Gratwit parski, nou dir li gratwit parski pa ti pey zot pou travay. Me ti ena dimoun ti pe vann zot, sipa Madagaskar, se sa, se sa bann benefis kolonial. Ti ena dimoun ti pe vann zot isi. Se sa, se sa mem ki apel kolonial la, la, parski kas sa ti pe bizin fer enn monte dan. Donk, ti ena enn planter avek enn propriyeter bato, li ti bizin, kouma dir, travers so marsandiz. So marsandiz, sete bann abitan de Madagaskar, avek de la kot est de Mozanbik, tou sa bann kot Lafrik, sur le kontinan mem. E se vre ki dan sa lepok la, se sa ki bann interpretasion ki nou arive zordi konpran, ki mo pa ti konpran momem. Mo'nn bizin kas tou seki mo ti aprann avan, resey konpran, met enn map divan mwa, konpran kifer, kouma mo pe dir, Afrik, Moris pou Lafrik, li kler, nou dan Linion Afrikenn, li kler, mem si nou ti bout laba, nou dan Linion Afrikenn, nou lager, nou benefisie tou seki ena dan Lafrik, me si nou pa Afrikin, aret pran nou kiksoz Afrikin, lezot zot deza dan problem. Nou pa ladan. Ou pe konpran, li kler pou mwa, ena enn lozik, swa wi, swa non. Nou pa fer petet, apepre, parski si ou bizin tir enn kout bal, tire, tire, tire pou arive. Dan sa Lil Moris pliryel, kan ou al lor Facebook, ena bann dimoun dir, "Oh, nou, nou sorti Lenn," lot pe dir, "Nou sorti de Frans," lot, wi, zisteman. Wi, Chinese, nou Chinese, lot la, nou, mo kontan tann enn politisien dir, "Wa, bon, nou ena bann pei de peuplement, nou ena bann pei de peuplement." Me se difisil, me Lafrik, nou pa tro trouv Lafrik ladan. Nou trouv bann peuplement, seki amenn zot konpetans, zot amenn zot volonter. Sa ete volonter. Involonter, volonter. Pou repran lor la. Kolonizasion, esklavaz. Finn ena bann Eropeen. Bon, E Eropeen la vedir eski li Franse, Olande, pe inport kot li sorti dan Lerop, li'nn vini so pep, li'nn vini so manier, so grander, so relizion, inn dakor, zot la, dan Moris, enn. Lazi inn vini apre. Lazi, kan mo dir Lazi, savedir nou gagn Lasinn e nou gagn Lenn. Avan Lasinn inn vini avan, parski nou kone Lasinn avan, apre. Mo'nn ekout zisteman Shakeel Mohamed koze dan enn interview la, dan kelke zour de sela. Li'nn dir limem so granper nasionalite indienn ki'nn vini e ki li, li enn mizilman de par relizion. E se sa bann interpretasion la ki amenn Moris azordi nepli kone ki li ete. Nou, nou bizin konpran dan nou zistwar, finn ena bann fot, anomali akademik, bann interpretasion. E se sa gro problem ki amenn dan nou konstitision, bann terminolozi ki amenn nou enn konfizion. Zordi, kot bizin fer resansman pou kone kisannla indou, ki lot pa. Zordi, mo kapav asize, mo deklar mwa indou. Mem Morisien oule enn indou. Ou pe konpran? Donk, si nou relizion pe dominn nou konstitision, li pa bon la. Samem ki amenn problematik santral. E kan nou pe rakont tou sa bann problem X, Y, nou pe tann mo par si kote la. Se zis bann, kouma apel sa pou mwa? Bann rezidi la, hein, du vrai problème de la République. Parski kan nou pe tann krim, mert, tou seki pe pase la la, setadir nou ena lazistis la mem, inn permet an sort ki ena bann lakinn pou ki kan enn pe gagne, lot pe ramase, li ale, li ale, nou pouvwar inn melanze, enn galimatia. Nou pa kapav dir briani, parski briani bon pou manze. Sa pa briani sa. Ou konpran? Li nepli ena so sans, so valer, so gou. Parski kan nou dir, ah, enn briani, mo remet lexanp la. Ou fer seki bon vinn pa bon. Donk, nou, nou pe ariv dan enn staz kot nou nepli kone kisannla ki bon, nou nepli kone kisannla ki pa bon. E kan le pei di pepleman, kan nou pran bann dimoun involonterman, nou derasinn zot depi zot tribi, zot inn amenn la, sete volonterman enn imin, mo mete dan kontex imin, inn pran enn lot imin, inn amenn li la. E zordi, enn lot teritwar ki pou li, me ki fer li konpran ki li enn obze. Eski ou dakor avek mwa ke sa bann esklav la inn vandi de fwa? Dan le sans ki, la premie fwa zot vinn a Moris, on est dans les années 1820, 17, non, 17, non, 17, nou pa arive. Ale, nou ariv a 1838. Wi. Sa propriyeter sikriye, terien, inn aste li. Apre, kan 38 gagn negosiasion, reaste li ankor. Exak, de fwa. E li pa gagn, touzour pa gagn nanye. Li touzour pa konpran mem. Parski bann propriyeter terien la, zot gagn enn konpansasion ki permet kree enn labank answit. Bon, se bann fe koni, me vwala, ou dakor avek mwa ki sa bann, ena sertin esklav inn vandi de fwa. Exactement. E le term, zisteman, kouma mo pe dir ou, le term esklav, vandi, li normal, li dan le drwa de lepok, ki enn imin, ki nepli imin, et vandi 100 fwa. Parski otan lontan ki enn esklav, li pou nepli, li gagn drwa vandi. Demin ou so later, enn later a vann, vande. Me sa premie kiksoz ki lom ki finn met an esklavaz la, inn perdi, se so limanite. E se sa, pou mwa, premie konba esansiel a la baz, la sours de mo konba, se remet limin o ran imin. Donk, lesklav n'ete pa ne esklav, zot inn fer li vinn enn esklav. Me ou dakor avek mwa ki ena sertin ki profite? Wi, zot inn bien profite. Ena detrwa inn bien profite. Zot ankor pe profite. Par exanp, le 1er fevriye, pou ena boukou finansman ki pou done bis, manze, gato, pou ena. Li pou ankor dan profite, me larealite, laverite pa pou et la. E se sa ki met touzour bann dimoun deryer. Kan ou koumans koz sa, dimoun santi zot malalez, kifer to pe koz sa, lepase inn fini. Non, li pa fini. Parski si nou pa koz seki inn arive avan, nou pou repet li ankor. E se enn verite ki pe rearive la. Kan Dominique dir mwa, boukou dimoun pe dir mwa, sa fini, lesklavaz pa'nn aboli dan Moris, li kontinie. Eski ou santi, ou fek dir mwa la, fer atansion, li kapav retourne, eski la, lesklavaz la, li kapav, li vizib, li vizib. La, li invizib. Li dan latet dimoun, setadir, wi, li dan lakiltir mem, lafason de fer. Bon, remet enn exanp, ti ena enn text dan labolision de lesklavaz a lepok, proklamasion de labolision de lesklavaz. Ti ena enn bout ladan, li mete, kan le met pou nepli satisfe avek fason de travay so esklav, li pou gagn drwa bat li, e ki si lesklav, lapranti pa satisfe, li gagn drwa met so kes lakour, entre guillemets, pwin. Setadir, ziska sa bout la isi, li zis met so kes lakour. Zistis pa pou ena pou li. E pou mwa, se bann fason ki pe fer, met mwa deor zordi, al atann 5 an, kan pou donn twa to kas, gete si pa pou pey twa, avan pase, avan li, nou pa pe sanze, se letan ki pe sanze. Mais les choses sont là, les faits. E sa vinn enn bann krim akseptab. Parski ou pe donn enn welfare program pandan 1 an. Right? Ou kes pe pase pandan 5 an. Donk 4 an. 4 an, ki ou pe fer? Pandan 1 an, lozikman, ti bizin 1 an, 1 an fini. La tom laverite, nou tom enn zespri, kouma dir koze. Parski lepep pa pou kav, lerla mem ki ou tann krim, lerla mem ki ou tann tou kitsoz, lerla mem ki sa mo dir ou, se enn rezidi ki pe arive. Nou pa kapav kontign fer koumsa, nou dir, ah, fer de trwa sinz. Wi, nou dir koumsa, sa la so lafot, lot la so lafot. Non, nou problem politik, samem ki zer nou pei. Si nou problem, nou pei an difikilte, nou bizin revwar nou sistem politik e nou konstitision. Donk, se, boukou dimoun pe koz revwar lakonstitision. Mo krwar se enn bann batay de Jack Bizlall, ena pe revwar, ti ena enn program ti met lor latab an 2014, tou dimoun inn dir non. Ler nou dir sa bann mem dimoun la, eski zot pe retourne avek sa program, zot dir, lapopilasion inn rezete, nou pa kapav met lor latab seki inn rezete. Se sa ki mo dir, nou bizin edik lepep dan laverite. Si nou kontign koze manti, li pou bengn dan so manti, dan so kapav, kapav. Nou repran listwar bien, nou ouver liv la, nou met li bien, 1810 ziska aster la. Nou fer tou dimoun al la. La, wi, tou dimoun o mem nivo, konpran. Sa inn arive, sa inn arive, sa inn arive. Diego, lot, nou met enn sel koze. Mem dir koze, met enn sel sante, sante. Antie Moris koz se problem. Nou tou koz sa koze la. Pa lot la, la dir twa sa ti bout la, sakenn, sa ena koz dan so ti kare, lot la koz dan so ti kare, kan fini, eh, bat sa twa, kore, kore. Nou kone, mo'nn trouve kouma rakomode. Me sa, sa ki nou pe fer, nou pe rakomode. Non. Me difisil. Li pa difisil, li. Nou pe per, ki, kouma mo ti pe dir taler la, hala, sa bout, sa moman ki mo kone mo lakaz pou mwa. Zot pe per ki zot benefisie de lamezon. Vwala. Me mwa, mo dir non, pa, sa lekol la pa pou mwa. Non, dan filozofi. Non, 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 sa lekol la pa pou mwa. Si nou met li dan, me se sa Lil Moris, se sa ki nou pena enn baz filozofik ini, kot nou ini, mo'nn fer mwa vinn enn siantifik sosial, parski mo'nn rod konpran kouma vremem pou rezoud problem enn pei. E se sa ki inn amenn lesoz. Ou enn siantifik, ou dir fer bann resers, nou kone kan ti pou ouver sosial, bann resers ki ekonomik, pou mwa, li res bann resers mem. Kan bann la ti pe rod rant dan Mahatma Gandhi Institute, bann dir pa ouver sa dosie la, parski pou ena boukou, pou ena boukou zafer. Sa s'applique à la communauté, ninport ki kominote dan Moris. Kapav ena ti Sinwa vinn gran Sinwa, ena ti Kreol, li ti gran Kreol, ti mizilman, par rapor a tou se sistem de kas. Nou tou, alor, se koumsi nou ena intere gard nou bann demon bien, bien sou ter. Nou dir, bon, vwala, nou koze, twa to le sa, mo donn twa sa, twa to le sa, mo donn twa. Li pli fasil ki nou pa tir demon, ki sa ena ki ti dan sa kar sa, ki nou desann, parski E se sa ki mo koz larezilians, mo dir, malgre bongre, seki mo ete zordi, se gras a tou seki inn arive. Ki nou apel Diego Garcia, ki nou apel lesklavaz, ki nou apel kolonizasion, tousala finn fer seki Dominique Pierre ete zordi. E mo erez, e toultan mo dir sa, mo erez de seki mo ete. Mo'nn aprann boukou, mo'nn konpran boukou, e mo'nn dekouver lemond gras a sa. E donk, zordi, si nou ena enn sans pou dir larezilians kapav enn pwin for pou lepep de la République de Maurice, nou travay ansam dan lekol filozofi pou nou gagn enn nouvo repiblik. e ki vinn lor Larepiblik 2.0, ki vedir nou upgrade, nou ariv sa premie, nou upgrade nou panse, nou elve nou o ran imin. Ki vedir, avan det Hindou, avan det Muslim, avan det Sino-Morisien ou popilasion zeneral, nou dabor, nou imin. Morisien aletranze. Vwala, nou imin dabor. Ou'nn fer bann etid sosiolozik. Nou dan Moris, nou tou Morisien. Bous, wi. Wi. Ale, wi, nou nou tou Morisien. Ladiferansiasion ki fer ant ou ek mwa, mwa enn Morisien de Moris, ou enn Morisienn de soush chagossienne. Me kan ou al Lafrans, ou antoure an franse, ou pa kapav dir koumsa, be, mo franse, mo bizin dir mo Morisien, parski laba, ena enn sistem de laisite, kot ki vinn dir ki diaspora. Non, non, kan ou an Frans, ou ena koumsa. Ou pena nasionalite la, ou franse. Me ou selman, kan ou ena enn nasionalite fransez, se parey kouma La Réunion. Non, mo pa pe koz, sorry, mo reexplike. Setadir, kan ou Lafrans, ou enn Morisien. Ou pena nasionalite fransez, ou enn Morisien. Me kan ou vinn Moris, nou tou Morisien la. Ou ek mwa Morisien. Ou dir mwa, mwa mo Chagossienne, enn pou dir mwa li Indien, lot pou dir mwa li Tamil, lot pou dir mwa Marathi, lot pou dir mwa Sakrani. Tandis ki sa, setadir, kan bann imin, zot ena enn pwin komin, zot kontan, mo dir, diviz zot. Setadir, met zot apar. Wi, wi. Me mo osi, sa bann Morisien ki a Paris, a Londres, a Amsterdam, a New York, o Kanada, me kan zot ansam, zot dir, ah, to Sinwa, to sa. Setadir, kan latmosfer le permet, nou kapav fer li, me kan latmosfer le permet. Se sa ki nou dir, nou bizin briz dabor ladan, kas sa bann baryer ki pa donn nou lelevasion imenn, parski se sa, ofet, kan mo repran lexanp La Réunion, zot finn gagn mem tip zistwar ke nou. Un peu plus française. À la française. Me zot dir, wi, zot kiltir, zot kiltir, mo repet ankor, kiltir, zot finn ena kolonizasion, esklavaz, me zot nasionalite bien franse. Kot zot pou ete, zot pou benefisie zot drwa, zot pou benefisie zot bann zafer. E kan zot pou la, an metropol, be, zot pou viv li dan zot manier fransez. Zot pou gagn zot drwa, petet inpe kas-kase dan zot manier, me zot pou franse. Zot pou enn, vwala, zot pou ena sa leritaz la. Amenn enn Renyone isi, zot pou dir zot franse dabor, zot pou dir dan lakiltir, zot pou, me selman zot pou franse, zot pou fier. E se sa ki Se sa ki manke. Nou pa fier, nou ipokrit. Nou ipokrit nou zistwar. Sa, kouma ou pe dir, sa, pou dir so kas tipti lot. Parski si mwa mo permet mwa pou koz kas, kifer mwa mo koz kas? Si mo pe koz mizilman, kifer twa to koz mizilman? Be zot dir nou, nou enn sel, be kan nou pou enn sel? Nou pe koz nou manti. E mwa, mo bliye mwa ladan, nou nouvel zenerasion ki pou vini dan sa mond. Zot Morisien, mwa mo Morisien depi 1968. Depi sa. Bon, mwa ki pou, ale, si ou bizin dir mwa ete zordi la, mo Angle, mo Moris, mo nepli kone. Se ou ki kone ke, be, mo pa kapav dir mwa, mwa ki pou kone. Non, mo bizin ena enn full stop dan mo zistwar. Mo bizin koumans ansam ar nou la. Nou ena mem eritaz. Zour ou ne Moris apre 1964, konstitisionelman, mo enn sitwayen de la Repiblik de Moris. Me mo eritaz, sa mem ki zot pe la. Se sa tou ladiferans. Sa la diferan. Parski pou mwa, li koumsa, zot pe dir mwa koumsa, mo pena. Mwa, se sa ki mo problem. Parski kan ou ena enn moman done, pou mwa, mo'nn fer dan seki nou apel le drwa imin, leritaz kiltirel o nivo mondial, ti ena, nou koz seki ena kiltir Moris, Hindou, nou koz li par tradisionel ek relizie. Se enn langaz dan pei de pepleman. Dan sa pei la, ti ena Tamoul, ti ena bann Marathi, bann Gujarati, bann Gujarati, tou seki vini depi Lind, mem sertin mizilman osi vini depi Lind. Dorizinn. Dorizinn indien, wi. Ale, apre. Se sa. Me kan met li abiman, be mwa ki mo bizin abiye. Ou pe konpran, se pa ke sega. Donk, kan nou met li koumsa, nou pa met zis sega tipik, linz sinwa. Li pa erediter, eskiz mwa, li pa erediter, parski mo pa tou bann kreol abiy an sega. Me se sa mo pe rod dir ou la. Kan ou pe dir koumsa la, la Thaïlande ena so linz tradisionel, li fier, mem kan ou pe koze linz franse, par exanp, La Réunion pou koz so linz franse, li pou, lamod eropeen, li pou koz so zafer, me nou, kan eski nou pou kapav dir koumsa, nou enn sel, e kifer nou vinn enn sel? Se d'être humain. Kiltir kreol, nou zordi, tou dimoun pe kapav koz kreol la, se enn kiltir ki pe pran lanpler. Wi, li pe pran lanpler, li fini pran so plas, li inn ankre. Ki vedir sa kiltir kreol la, se vremem gard sa limanite vivan la, so nam de sakenn, ki nou dir nou pa perdi nou limanite. Me souvan, le kreol lie a enn larelizion, larelizion katolik. Katolik. Ou tou seki ena otour, bann Lepok kolonizasion, esklavaz. Kolonizasion, ena Langlikan osi, ki bann Angle ki mete, lie o sela, o seye, e osi a lakiltir. E se sa. Donk, sa fer enn tou, setadir, si Dominique Pierre dir mwa enn kreol, mo bizin azout lakiltir Chagos avek. Mwa, mo aprann konpran, dapre mo bann etid, ki mo ena enn kiltir kreol. Mo pa enn kreol antan ki imin, mo kiltir ki kreol. E se sa ki amenn tout ladiferans. Dabor, ki mo ete, mo enn imin. Mo kiltir vinn avek seki mo'nn gagne kom eritaz ansestral, li vini istorik, tou sa bann zafer la. Me se pa lefe ki ou ne dan enn group, si mo rant inpe pli anteryer dan lepase. Parey kouma larenn Langleter ne lor lil Langleter, isi, non, Wi, se linterpretasion, kouma mo dir, akademik di mo kreol, setadir ki ne andeor de sa ter. Depi later, ala, met li koumsa. Zordi, Lil Moris fer parti enn kontinan afrikin. Li touzour lor so teritwar. Ou pran enn Malgash, ou amenn li lor Moris, li res touzour enn Afrikin. Be se sa ki mo dir koumsa, dapre le resers, nou pa kapav dir koumsa nou ne apar lor later afrikenn. Nou ne la mem nou. Se ki, zis ki nou dormi losean, me nou lor later afrikenn. Nou pa'nn sorti kot nou, nou res la. E se sa problematik la ki pe amenn enn bann dimoun a konfonn ki nou sorti enn plas pou al enn lot plas. Nou lor nou later. Lerop, par kont, a lepok kolonial, kan li pran pei, sete la, li sorti lor so ter santral, Lerop lao, li vinn isi, lerla li vinn kreol. Se sa ki fer, sa demars la ki fer li vinn kreol isi. Me sinon, enn Afrikin Malgash, Mozanbik, li ne lor teritwar afrikin. Donk, li dan so pei. Li kot li. Li kot li. Li kot li. Se sa ki mo pe rod explike, parski zordi, kan nou dir Angleter, Angleter, nou dir British Indian Ocean Territories. Mo ena Langleter kom ti Diego. Setadir, si demin mo kom British Territory, mo ena Langleter. Demin mo pran Lafrans kom mo La Réunion. Ou dan teritwar franse, se sa. Me kifer pe kontign gard sa bout non lozik? Mo pe dir li non lozik. Zot pe gard nou dan lignorans la, ofet. E se sa ki atriste mwa, e mo redir li deziem fwa, mo panse, li fer vinn tris. Parski olie ou pe benefisie, ou pe anleve, ou pe anleve, anleve. Mo linkietid, se pou la nouvel zenerasion, sinserman. Donk, la filozofi anglez de divide and rule, li vinn more divide, more rule. Li ve dir, se leritaz kolonial. Zordi, mo pe swiv bann kour angle, par exanp. Mo aprann boukou atraver lezot fason d'aprann, hein. Me si ou get bien, li koumsa, kan ou get bann lezot dimoun, zot pa manz enn bann sertin zafer. Li koumsa, li kiltirel. Li kiltirel. Me nou, ki diferans kan zordi nou pe dir kouma 53 an aster, nou pe dir 52, 50, 50, ena 53 an aster. Me Moris, kan li pou donn nesans so vre Morisien ki li pou ena sa regar, enn, kan ou ek mwa nou pou get nou kamarad, sa lespri. Twa, ki to ete twa, Sinwa, to blan, to fami, to pou gagn sa bout la, to pa pou gagn. Kan nou pou ariv sa staz la? Eski nou bizin ariv dan sa fame way of life? Way of life. Be la, la Covid, la Covid inn vini la. Bizin sa way of life, parski fason nou ti pe viv avan, nepli parey. Me nou tou, le way of life inn sanze la. Nou pe bizin readapte, reaziste. Still a new way of life, li pou revinn kwa set fwa si? Nou edik nou, nou edik nou. Parski mo'nn trouve ena boukou aster pe deklar zot pa aktivis, pa kwa, pa kwa, servi bann term ki vinn detrir bann vre esans de mo, valer. Nou revinn inpe, Dominique Pierre, lor konferans de pres, ou ti anvi inklir inn fer nou enn bel esanz, inklir le natif afrikin dan lakonstitision. Eski li touzour daktialite? Kan, sirman, ou'nn koz mwa, Shakeel Mohamed, mo ti laba, mo krwar ti pe koz le kominalism ou kominotarism siantifik. Ena enn volonte ki li enn volonte de leparti, mo trouve ki Shakeel osi inn trouve, bon, ena sertin parti politik ki pe fer sa kom enn anze, enn anze dalians, ena pou, ena kont. Nou santi ki Moris anvi sanze. Kouma li pou sanze? Ou ki fer ou anvi remet enn kous lor la, dir, bizin popilasion zeneral, bizin koup li an de, ena, bizin separ le premie kolon, savedir le premie kolon, le franse, le premie, bizin met bann natif Afrik. Bann natif afrikin, kouma dir, pou dir, bann natif afrikin, se bann zan, bann desandan de personn exile involonterman a Moris. Premie lib, dom lib ki vinn ne lor zot later. Zot kot zot. Sa mo dir ou sa lakaz la, ou rapel, zistwar lakaz, pe fer mwa kone, mo pena kot mwa. Non, mo ena enn kot mwa. Le natif afrikin, kifer li inportan? Revwar lakonstitision, revwar nouvel repiblik. Mo pa pe dir, mo pa pe dir koumsa, remet natif pou fer divizion, non. Se sa ki fer labote de nou pei. Ena Afrikin, ena Aziatik, ena Eropeen. E kouma nou tou nou zwe lor enn sel ze, se sa linite. Le mo inite, se pa enn, se enn fason de mezir siantifik ki mezire pou dir ki enn imin, li gagn drwa a enn lakaz, li gagn drwa a so leritaz, li gagn drwa a so zistwar, li gagn drwa a ledikasion, li gagn drwa a benefisie bann avantaz non depandan de so kouler, et cetera, et cetera. Li enn mezir ki permet dan lazistis, ki demin, si mo pe travay avek 18 Indou, par exanp, met mwa deor selman, mo kapav ena enn mezir pou dir kifer to met twa deor, ki pena li zordi nou ena enn equal opportunity commission, me li pena enn mezir de zistis ki kapav fer sa. Mwa, mo pe vini avek Gran Lekol Filozofi pou dir ena enn travay siantifik, sosial ki finn fer avek bann drwa imin o nivo global pou nou met sa dan lakonstitision, pou dir ki le Morisien pou ena drwa a sa, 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 sa. E si li aksepte rekonet ki finn ena natif afrikin, se pou rekonsilie listwar, pou amenn larezilians, pou dir wi, finn ena Aziatik, ki le mizilman e Lindou, zot enn sel, zot sorti Lenn, pou ki dir wi, le Sinwa ki kan linn vinn la, inn amenn so kontribision. Nou tou enn sel, nou dakor pou enn sel destin. Se pa pou vinn dir mo pli nwar oubien mo pli afrikin, mo pli kot mwa, non. Se sa mem mo dir ou, sa lekol la napa pou mwa sa. Nou tou, tou kiksoz ki la nou pran prete e nou pou bizin rann enn zour. Donk si, kouma dir, nou dan lakaz, ou ti anvi met pli boukou konpartiman oubien ou anvi kraz tou konpartiman? Nou fer enn partaz egal. To anvi res lao. Pou to res lao, to bizin dakor res dan kondision ki mwa mo mete aster. Parski to ti pe dir mwa dormi dan kazwet poul, twa. To ti pe met mwa deor, to ti pe dir mwa mo pena lakaz, alor mo kot mwa. Me nanpes ki mwa zordi mo pe dir twa koumsa, parski kifer et natif afrikin, se enn privilez ek enn fierte pou mwa. Mo'nn al konpran ki ete lafilozofi Ubuntu. Mo la parski to la. E se sa le partaz ki neseser dan nou pei. E nou pou premie o mond, e mo redir li, se sa fierte la ki nou pe rode dan Gran Lekol Filozofi. Nou pou premie o mond ki ena enn fason de viv dan lazistis, lazistis sosial, ki nou pou kapav donn lexanp a Lamerik. Kouma nou zistis pe remete avek enn inite morisienn. Inite, mo repet li, pa kestion enn dimoun, non. Se linite, lafason ki nou zer nou zistis, kouma nou kalkil li. Li parey kouma nou dir 1 dolar est égal à 20 roupies. Se pa ki zafer, me vwala, linite. Trouve bann mo ki presi, ki bizin pran linportans, linite morisienn, li pou koumsa. E la nou kapav dir, natif afrikin, zordi to santi twa delese, kifer? Be to pa gagn drwa sa, sa, sa. Be to Morisien la, twa. To bizin gagn sa bout la. Lazistis pou kapav fer. E koumsa, nou pa pou kapav fer otreman. Parski dan losean, nou repran li ankor lexanp. Nou ena krevet, rekin, dofin, tout sort kalite. Tout enn ekosistem. Enn mor so kamarad ziska an dernie, se... Me nanpes, zot tou rekonet, si demin nepli ena rekin dan losean, kouma nou pou kapav rekonet? Nou bizin ena sa kapasite la, parski nou ena bann konvansion ki nou finn signe avek Nasion Zini, ki dir ki nou bizin pena diskriminasion dan nou pei. Me pena isi, pa pe kapav kontrole. Kouma nou mezire? Pou kapav dir pena diskriminasion anver Afrikin, me bizin met li dan konstitision la. Eski ou satisfe ke ou kominote, les Chagos, nou retourn inpe lor ou zistwar, ou asosie antan ke ou leritaz, koum bann elekter dan sirkonskripsion nimero 1, ou reprezante par... Non, mo pa satisfe, non. Ou pa dakor? Non, mo pa dakor. Mo pa dakor pou la sinp e bonn rezon. Mo ena enn teritwar. Si mo inn gagn teritwar la, met li mem. Si pou mwa sa, met mwa. Pe konpran, pa dir met zis dan enn sirkonskripsion. Me bann Agalega inn aksepte ki... Me zot pa konpran. Zot pa konpran zot drwa. Zot pa konn zot drwa. Se pa zot lafot, finn aprann nou enn fason, 1 plis 1 egal 4. Toultan pou dir 4. Pou dir 4. Samem mo dir, si nou anvi tou dimoun konn mem zistwar, sant enn sel sante, aret koz manti. Donk pe koz manti ar nou. Pe koz manti ar nou. Ki pou arive apre? Si zame Rezistans Alternativ gagn so kes ki la depi, mon Dieu, konbien dane pe vini la, dir koumsa, ale, le Premie Minis ou lot lekip ki pe vini, dir, bon, vwala, non, nou pe tir sa parti ki nou pe koze la, ki lie a lorganizasion bann eleksion zeneral a Moris. Tir sa bout la, setadir nou nepli ena pou deklare kom kandida, hein, parski sa ne konsern pa lelekter. Setadir, be so sistem vini, zot vinn avek proporsionel, sa zafer. Fini. Ou batay ne pli existe. La bataille n'existe plus. Me touzour dan lakonsians, dan lakonsians politik, pou bizin met enn tel kominote la, li bizin donn so konpansasion a isi. Le front bench, li bizin reprezant la pliralite de la... Me kouma ou fer sa? Ou pa pou met enn front bench, enn sel kominote. Me se sa mo pe dir koumsa, kan nou pe met natif, kan nou pe met eropeen, mo pa pe koz zis pou mwa, mwa. Mo pe koz pou lot. Donk, nou tou pou reprezante ladan. Me nou tou reprezante dan parlman. Non, nou tou pa reprezante dan parlman. Me la kominote kreol, li bien reprezante. Bann franko-morisien reprezante, bann indou, ki fer, by the way of life. Non, pa by the name and the color of the skin. Ou dir mwa sa, ou pe dir mwa pe deranze. Ou dir mwa pe deranze. Bann sa, li franko-morisien, li ena le nom franse, li ena la couleur de peau. Eskiz mwa pou deranze, me li koumsa. Ou dir mwa, ou dir mwa sa, ou ena Xavier Duval, li enn kreol. Ah bon? Li enn kreol, mo pa kone. Eski li pou kapav vinn dir mwa, li fier, ou pe konpran la? Kom li, mo trouv Bérenger, li pou kapav dir, dapre so orizinn, li kapav dir franko-morisien. Li franko-morisien. Kouma ou pe dir enn Duval, li vinn dir mwa li enn kreol? Les mwa riye zordi. Li pou kapav vinn dir sa, li pou kapav... Petet enn kreol de la, parski dan kreol, ti ena bann ti bourzwa, bann gran bourzwa, bann mwayin bourzwa, bann kot, wi, me touzour, tou striktire sa. Wi, se sa. Non, se sa, mo bien riye avek ou. Parski mo dir koumsa, mo trouve dimoun nepli anvi dir zot kreol, zot nepli anvi dir zot sa, zot tou anvi dir zot morisien. Zot santi zot onte pou dir zot indou. Boukou dir mwa morisien aster. Mwa, mo pa kas latet si ou dir mwa mo indou. Ou pa ve dir mo pran ou lor lefe ki ou enn imin. Wi, se sa. Nou partaz enn sel paviyon, rouz, ble, zonn, ver. Nou partaz enn sel imn nasional, Glory to Thee. Nou preske manz mem manze. Nou ena petet bann preske mem abitid kiltirel. Nou ekout petet lamem mizik. Me kan ou get bann dimoun, bann lezot dimoun dir, "Eh non, atann sa, bizin met sel-la la." Non, non, ena boukou sa. Ena tou, nou mem nou dir sa. Ayo, dan lapolis pena ase. Pena ase. Dan servis, bizin met nou, bizin met nou, bizin sesi. Donk, nou ena touzour, malgre ki nou Morisien, dan nou servo par deryer, ena masinn kominotaris la. Nou bizin elve nou, e pou fer sa, demin, kouma dir mwa la, pou bann personn ki pe met case la, la. Rezistans e Alternativ. Wi, zot pe vini demin. Mo dispoze pou asize lor enn latab avek zot pou explik zot enn nouvo informasion. Pa ti ena Covid avan, zordi ena Covid, koumsa bizin viv. Ale, mo konn enn tigit plis lor Covid, mo vinn explik zot. Zot pa kone la, zot. Ou dir bann la, bizin met mask, bizin lav lame, fini, mo pe explik zot. Ah, be, ok, nou gagn sa. Be nou asize, nou koze. Mwa, mo dispoze pou koz ek tou dimoun. Parski Gran Lekol Filozofi la pou edike, zisteman, pou asir la kontinuite de limanite. E se sa so travay o nivo mondial, e se sa ki nou resi ariv kot nou ete, par bann travo ki pronn pou limin, bann travo ki pronn pou limanite dan so profonder filozofik. Parski nou dir koumsa, nou pa get zis seki pli grann parti di mond, nou dir le pli gran boner pou tou lemond. Nou gagn drwa o boner. Me le pli pir ennmi de limin, se limin, se limem. Wi, e se sa ki nou dir dan lazistis, nou bizin kapav ena bann fason dedike pou ki, zisteman, protez lot. Nou pa pou kapav fer otreman, si dan losean li koumsa, se sa lanatir. Dan Konstitision 2.0, ki bann sanzman sa vre? Nou koz le gro morso, le pli gro, se sa. Sa zistwar liye a leleksion, nou mete de kote. Wi. Alor. Me le pli gro, se ki nou pou ena drwa a enn prosperite nasional, kot li pou enn plan, kot le sitwayin pou angaz li avek Leta. Toulede pou ansam, ki pena zordi, si demin dimoun anvi fer seki anvi ek Leta, Non, me Leta, se enn, Leta pou bizin angaz li, parski se pa le sitwayin ki dwa Leta. Se Leta, kan li pran responsabilite pou pran mo sarz, li bizin kapav donn mwa mo kapasite medikal. Pa akoz ledikasion gratwit ki li pe donn mwa seki bon. Parski mo trouve ki donn kiksoz gratwi, li koute. Li pa forseman seki, wi. E ou pa pe forseman gagn seki bon. Mo pe dir, zordi, ena enn boukou kiksoz mo trouve lopital ki pa pe korek. Mo met enn exanp sinp, me selman le pli gro, se ki pou ena enn plan prosperite individiel, kot limin, zisteman, pou ena sa kapasite la, me le pli inportan, se ki tou travay ki nou pou fer, se sera liye avek Leta. Setadir, par exanp, lafwa dernier, olie nou investi, sipa konbien, 800 milion, si mo rapel bien, dan bann firm prive, nou ti kapav investi li dan bann sitwayin ki pou nou kapav partisip dan desizion de Air Mauritius, par exanp. Kot nou pa ti bizin ena enn gros, kot le partisipan direk dan bann desizion nasional, se sera le sitwayin, e non pa inikman enn bann parti dimoun kopin kopinn. Pou rezwenn enpe seki Amédée Darga inn dir dan enn forum, enn mazorite, dir ki tou le 5 an nou fer enn AGM, Asanble Zeneral, nou vot 70 dimoun e nou deleg sa pouvwar la. Sa osi, se a revoir. Mo tann boukou depi kelke zane, la demokrasi partisipativ. E si se kolektif, setadir ki mo ena drwa ena enn depite, mo ena drwa koz ar li, dir li, mo pa dakor ar sa proze de lwa la, to dan gouvernman, to pa vot sa lwa la. Me selman le problem, se ki sa dimoun ki met lakrwa la, non, li redevav sa dimoun ki donn li tiket la. Ou isi, ou dan nimero 18. Mo pa kone kisannla ou'nn vote. Be, ena Depi boukou tan, Dominique Pierre, nou pe koz la demokrasi partisipativ, kolektiv, setadir ou ena drwa get tou bann depite, mo pa kone, Duval, Arvin Boolell, ou dan nimero 18, oubien 18 ou 19, Bérenger, Deven Nagalingum, ninport kisannla. Me selman boug la, li, so lame liye enn kote. Li ena lalign di parti, si pa li ena lalign di parti, li bizin mars ar gouvernman, parski mo pa trouv enn depite, enn minis, kan pou vote, si pa pou dir, ou dir, ou pa dakor lor lalwa Covid, dizon nou pran lalwa Covid. Li vinn koumsa. Zordi nou gagn dokter pe pran desizion dan, mete koumsa la, dan seki bizin pase lor laeropor. Seki arive dan Moris, mem alabaz, nou pena bann dimoun konpetan kot bizin ete. Setadir, si mwa, mo enn siantifik sosial, mo plas, se zisteman kot bizin ete, si bizin dan parlman oubien dan bann institision, pe inport, me mo kalifie pou fer bann zafer dan le kontex sosial, imin. Aster, si nou pe dir bann politisien, zot bizin pa zis enn bann dimoun ki pans zis mo pou gagn pansion, apre mo rant ladan, mo konn entel X, Y, Z, mo ena kas, mo fer seki mo bizin. Nou bizin bann dimoun responsab, nou bizin accountable a seki nou pe al fer. Nou pa zis parski li met twa la, non, nou bizin la parski nou ena konpetans. Ena boukou travayer sosial ki mo trouve kapav et dan politisien. Me lefe se ki fer lapolitik otreman, remet a fer konpran dimoun ki ete politik, bizin reedik dimoun lor ki ete politik pou ki zot kontan pou al asiz laba. Se zot plas. Inn fer nou degoute, ofet, pou pa rant dan politik. E se sa ki, si nou pe al met, par exanp, enn accountant ki ena movez panse, pena valer etik, li pou kokin. Kas la pou vinn otomatikman pou li, me si li pe travay ek enn lespri, ah, nou pe travay pou nou nasional, tou dimoun pou gagn ansam, si mo ena enn, mo pe partaz sa ek 1 milion, pa fer nanye, pou vinn nou tou gagne. Me si nou pena panse la, e, ta, pou ena 1 milion, mo gard li pou mwa. Me si nou pena sa bann valer la, li bet. Se pou sa ki mo repet li ankor, kan nou ena enn inite morisienn, kan to pe vinn pran travay oubien langazman pou et politisien, to bizin pas par sa ti bout la, to pret to serman, comme il faut, an etan morisien, parski to pe angaz twa, to pou responsab, to pou accountable avek lot, ki to pou fer to travay comme il faut. Pa pou ena pou bizin dir, ah, twa to met mwa la, non, mo merite la parski mo travay sa. Mo pa pe pran plas personn, mo pe fer mo travay. Enn politisien, lapolitik, se enn travay, parski toultan nou dir, ah, ena detrwa bann dinozor. Wi, me zot pe gagn lapey. Wi, me zot gagn lapey ankor. Zot la parski se pa nou. Se le vox populi. Wi, se le vot di pep. Se le pep ki eli zot koman depite. Ki zot vinn minis, ki zot vinn premie minis, ki zot vinn lider lopozision. Savedir pa bizin vote alor. Savedir pa ena eleksion, be tou dimoun res lakaz. Me si nou revwar, se sa mo dir koumsa, nou bizin gagn sa lakonversasion avek bann lider politik, nou met li koumsa. Mo invit zot set fwa si, zot abitie invit dimoun, Gran Lekol Filozofi invit zot a esey konpran ki lasosiete de Moris pe bizin pran enn lot direksion. Me zot tou anvi li pran lot direksion, me selman ki direksion? Si zot lize, zot konsian ki tou seki Gran Lekol pe dir dan sa kontex zordi la, istorik. Parski nou pa pe pran enn bann desizion o pti boner la, nou pe pran enn bann desizion istorik ki pou rerapel dan 100 an. Ou kone dan lapolitik, ena le mo poli e le mo konpromi. Wi. Ou bizin met inpe, mo pa kone, eski pou met delo dan ou divin, ou met divin dan ou delo. Mo fini fer le travay, mo fini fer le travay e li zis. Kan nou travay zis, se zot ki bizin tire, mwa mo la, mwa. Oubien si zot bizin mete, oubien lazistis li la. Pena lot formil de zistis, li la. Dan sa dokiman ki zot pe travay, zot apel li 2.0, la Constitution 2.0, ou pe revwar inpe tou bann pouvwar ki konsantre. Mo'nn tann Shakeel Mohamed, mo'nn tann Bruno Laurette, mo'nn tann Navin Nanook, mo'nn tann Dev Sunnasy dir, le Premie Minis ena tro boukou pouvwar. Eski bizin fer enn prezidan eli iniverselman, de ne pa et enn, mo met ant gime, enn nomine politik? E si lafason komiser de polis, lafason tou sa bann pos konstitisionel, lafason ki Darga mem inn dir yer dan MIOD, se lafason rekrit bann chairman dan bann board, e ke swazir bann CEO dan bann state-owned enterprise. Tou sa osi, zot pe travay lor la, pou pa, kouma dir, kandida bati dan nimero 1 vinn enn prezidan dan enn board par isi, oubien enn lot ki pa gagn tiket, li vinn anbasader, enn konpansasion, enn gro konpansasion, li vinn sa, oubien lot ki ti bra drwa, inn gagn enn pos, enn gran pos de lot kote. Tou parti inn fer li, hein, mo kone ke le MMM, ke le MSM, le PMSD, le Parti Travayis, le Mouvman Liberater, Mouvman Patriotik, tou inn fer li. Sertennman, pou bizin ena revwar partaz de pouvwar, parski se sa ki vinn zordi le pli gro problem, kan enn inn gagn tro boukou, lot la pa gagn ditou, e lepep bizin regagn so pouvwar. E kouma li fer sa? Efektivman. Li fer AGM tou le 5 an. Efektivman, li renouvle so board. Li renouvle so board. Le fe se ki nou pa le koz li aster la. Sinserman, kifer? Parski nou koz zis Repiblik 2.0, nou trouv tout sort kalite 2.0, ziska resaman nou trouv Konstitision 2.0. Lafason konstitisionel ki revwar le pouvwar, sertennman le prezidan bizin remet li dan so valer, ek le Premie Minis osi, li bizin met li dan so valer. Zordi, enn Premie Minis pe dikte e non pa exekit seki lepep dir. Dan le kontex, li vinn inpe anba lao, seki mo dir nepli ena linportans. Parski si mo pe dir ena enn danze pou lepei, ti bizin ena enn semin ki permet mwa al ziska laba pou explik le danze an gro. Zordi, tou bann baraz fini mete. Sertennman, ena enn fason, nou trouv enn lot fason, me si nou pe koz zis pouvwar, nou pe pas akote lesansiel. Nou, nou pe koz lesansiel. Le pouvwar, li vinn an deziem pozision. Deza, retablir lazistis, le pouvwar, li pou vinn otomatik, parski zot pou fini konpran lasekans kot nou pe ale, kifer bizin fer koumsa. From top to bottom. Bottom. E tou dimoun pou bien irige ek so pouvwar. Eski se, li viab dan Lil Moris, pliriel avek enn gro S? Li viab, parski nou pe fer enn travay profesionel. Li parey kouma nou pe dir nou enn inzenier, nou kone sa lakaz la pe met so bann fondasion, li kapav tini 400 an. Nou mete 400 an. Me antretan, touzour pou bizin ena bann ti bout renovasion, enn ti git isi, enn ti kouler. Nou bizin ena bann dimoun ki monitor sa zafer la e ki vinn. Bizin ena lakorite. Zisteman. Se sa ki manke pou le moman la. Se sa ki mo pe dir koumsa. Lakorite politik. Bon, pa kapav vinn koz pouvwar la, la, la. Alor ki to pe rod pli boukou ki mwa la. Mwa, mo pe dir, se pa linportan, se pa le pouvwar deza. Konpran ki to pe fer. Mo donn twa enn loto. Get lakaz. Get lakaz. Mo donn twa enn loto pou al laba la. Ah non, mo le enn BM. Non, mo pe donn twa enn ti loto isi la. Nou pe al laba la. Se sa, se sa, ansam pou al enn direksion. Zot pe anvi roul dan pa pli gro, se pa sa, se pa la. Le mank dakorite, le mank de vouloir. Se laper. Pou ou, se sign laper. Se laper. Laper de kwa? Laper, laper de Dominique Pierre. Non, se laper ki met dot faksion ki travay dan, souvan bann politisien servi sa de mo la, lefors okilt. Zwif. Se sa. Se sa. Si to vot sa, nou pe al lot kote, nou rete, to pou fer lot kote, nou pou met presion lot kote. E oubien nou vini pou avek twa, met twa pandi, met twa pandi avek. Non, nou pa met pandi, ena tro boukou pandi. Silvouple, Dominique, ena tro boukou, ena tro boukou pandi ki nou pa kone. Lezokil, nou pa kone. E se sa. E se sa, nou pa kone dan ki fason gagn per. Parski zordi, mo ti pe gagn konversasion avek pa mal de personn, mo dir, parski mo enn fam, boukou dimoun refiz koz ek mwa, oubien, Pa mwa, hein. Boukou dimoun refiz koz ek mwa pou zisteman, parski mo enn fam, mo kone ki mo pe dir, mo pa pe badine la, mo pe vinn koz serye, bann size politik serye, nou met nou lor latab, e parski mo enn fam, tou pa pou vinn koze. Otour di tab, hein, pa met nou lor latab. Koze kreol la, koumsa. Wi, me si pran li dan le kontex morisien, li ena lot, otour di tab, met nou otour di tab, met nou otour di tab, nou asize, nou koze, Dominique Pierre lor sa latab la. Parski mo pe dir, mo get enn bann konferans, mo dir koumsa, be, kifer? Pourtan kapav ena konversasion, kapav ena informasion. Mem si mo bizin met enn mask dan mo figir, pa bizin trouv mo figir, ekoute seki ena pou dir. E donk, petet sa osi ki lafam zordi vinn inpe plis o pouvwar, met li koumsa, boukou, ena boukou de konversasion, mwa, mo dir koumsa, met nou an valer, bann fam bizin remet zot an valer, parski zot ki kone, mwa osi mo kone ki ete sa difikilte. Parski mazorite kiksoz pase kot nou pa an mazorite. Donk, ena bann desizion ki pran san nou. E li vinn. De dernie kestion, lie a laktialite internasional. Premie fam vis-prezidant Ozetazini. Mo pa dir ki bann fam pa diriz bien. Nou trouve, an Island, ena enn fam premie minis, e an Nouvel-Zeland, ena Angela Merkel ki la depi dezaz. Bann Angle osi, ena sa, Margaret Thatcher. Me pou bann Amerikin, enn nom amerikin ki vreman Zamaik, ki sorti Zamaik, ki vinn la. Ki lefe sa pou fer? Sa donn nou lespwar. Mo dir, mo ankor lor labonn vwa e nou kapav fer li dan Moris. Setadir kot enn fam Premie Minis, mo lans li koumsa lane dernier, mo poz kandida, lane, wi, lane davan, poz kandida, mo dir, premie fam Premie Minis. Koumsa dan latet. Se petet bet, bann dimoun kapav riye, pa fer nanye. Me bizin lans li, bizin pous li, parski kan Trump koze, so koze revinn enn lot fason apre. Li fer lemonn tranble, mem dan so linbesilite. Me nou, nou pe dir, si enn fam Premie Minis, sanze, sanz pou sanze. Parski kan nou met foto la koumsa, ou gagn premie per, premie fis, premie per, li ale koumsa. Be enn fam ou premie, ou met foto la, la le sanzman est là. Nou fer le premie sanzman viziel, deza enn. Nou'nn resi ariv sa staz, aksepte ki nepli ena sa pozisionnman la, e ki ena enn patriarkal, patriarkal, e ki nou met li. Ena dimoun dir, wi, mo nepli anvi tann patriarkal, matriarkal. Se pa enn kestion de matriarkal ke patriarkal, li enn kestion ke le pouvwar bizin revinn kanmem an egalite. E si nou pe pran bann desizion andeor kot bann dimoun la pa asize ar latab, li pou nepli ena konplemantarite. Ok. E ki nou pou bizin enn moman kot nou bizin asize lor enn latab. Se pou sa ki mo dir a tou bann lider politik, ki zot tou zom, mo dakor asize otour. Ena enn madam, Ideal Demokrat. Mo bizin fer so konesans. Ena lot madam, RCP. Ralliement Citoyen pour la Patrie, se Padma Uchana, wi, resaman, resaman. Me Ideal Demokrat, se sa, ki nou met nou an valer, nou asiz lor enn latab. Fer enn ti lalians, parey kouma lontan, zot asize, trwa madam lider, zot asize, zot koze, vwala, la Repiblik 2.0 e sa, nou al latab. Premie Minis Dominique Pi. Kouma enn group pa kone kisa pou met Premie Minis, alor ou kapav rant omilie. Profesionel. Bien, avek ce beau sourire, kot ou pou ete le 1er fevriye? Kot nou pou ete? Mo pe demann mo bann zanset gid mwa. Setadir, gid ou ver lemond, gid ou ver laplaz, oubien gid ou ver kiksoz de pli interyer, enn refleksion pli... Non, mo'nn reflesi boukou. Krwar mo'nn bien reflesi. E ki la, zordi, le 1er fevriye, mo swet lape a tou bann dimoun ki pou swa o mond oubien kot ete zot pou ete, me konpran ki ete laliberte. Laliberte n'est pas donnée, nou ne avek, nou drwa premie sa. E ki, pe inport le 1er fevriye oubien le 1er avril, se sa lesans la ki dan latet. Nou lib, se sa ki mo lager pou sa, mo liberasion. Liberasion la, li donn nou enn sans. E ki li, si zot pe imazine pou laba le 1er fevriye, pans laliberte dabor. Sur ces bons mots, Dominique Pierre, soyons libres. Vive la liberté. Merci.